Аԥсны ашколхәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада ареспубликатә еицлабра мҩаԥысуеит арҭ амшқәа рзы. Мшаԥыжә 10 рзы аҵаҩцәа аҭоурыхи, аԥсуа бызшәеи, алитературеи, афизикеи рмаҭәарқәа рзы рдыррақәа аадырԥшуеит. Аиԥылара хацыркын Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол актәи зал аҟны Аԥсны агимн арҳәарала. Ареспублика ашколқәа рмаҭәартә олимпиада иалахәуп быжь раионк, зынӡа 692-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ 12 маҭәар рҟны иреиӷьу адыррақәа аазырԥшыз роуп. Иара убас 286-ҩык аԥшьбатәи аклассқәа рҵаҩцәа аԥсуа бызшәеи аматематикеи рмаҭәарқәа рҟны рхы аадырԥшраны иҟоуп. Иахьа ихацҳаркуеит ҳара ҳолимпиада, иахьа хмаҭәарк рыла имҩаԥысуеит, аԥсуа бызшәеи алитературеи, уаҟа иалахәуп 86-ҩык аҵаҩцәа, Аԥсны аҭоурых, Урыстәыла аҭоурых 80-ҩык аҵаҩцәа злахәу, иара убас афизика маҭәар 22-ҩык аҵаҩцәа злахәу. Ашкол хәыҷқәа аманшәалара рзеиӷьасшьо дықәгылеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Уи ҷыдала Тҟәарчалтәи аҵаҩцәа рықалақь 80 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит. Сгәыӷуеит, иахьа ибзиаӡаны шәхы аашәырԥшуеит ҳәа. Ҩ-етапк шәахысит. Шәзы ари иааира дууп ҳәа сгәы иаанагоит, иахьагьы аиааира жәгоит ҳәа сгәыӷуеит, сақәгәыӷуеит, ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиара дуқәа. Ари ԥышәараӡам, ари еицлаброуп, ари олимпиадоуп, уи азы ҭынч, шәмыццакӡакәа, адҵақәа ишәоуа шәазхәыцны, аамҭа иалагӡаны шәахьӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, уи азы ҽазныкгьы мҩамш шәықәларатә. Зҵааракгьы сымоуп олимпиада ҳалагаанӡа. Издыруада иахьа иарбан мшу, иарбан мшу Аԥсны аҭоурыхаҿ? Шәнапы шәҩах. Изҳәода? Иашоуп, шәара шәабантәиааи? Тҟәарчалнтәи иааит, егьырҭ ирыздырӡом. Рнапқәа ҳаинаҳкаап. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, Тҟәарчал заахыҵыз здыруада, Тҟәарчалаа рыда? Шәнапқәа шәҩах. Аҳа, ҩыџьа збоит. 80 шықәса ахыҵит, егьырҭ изырзымдыруа сгәы снархьуеит. Ижәдыруазароуп. Шәадныҳәалаз ари амш, шәышықәсагьы назгәаҳҭо, абас ҳанеизо, шәыдаҳныҳәало, Анцәа алшара ҳаиҭаат. Егьырҭ зегьы-зегьы ақалақьқәа сара исзеиԥшуп, зегьы ҳзеиԥшуп, шәагымзааит шәықалақь, шәагымзааит шәышкол, шәырҵаҩцәа, мҩамш шәықәлааит ҽазныкгьы, иҭабуп. Еизаз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа ралҳәеит ареспубликатә олимпиада здызкыло Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол адиректор Аида Кәарҷелиаԥҳа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иахьа аныҳәоуп, ирыдаҳныҳәалар сҭахуп даҽазныкгьы Тҟәарчалаа. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ақәҿиара дуқәа зегь раԥхьаӡа иргыланы Тҟәарчалантәи имҩахыҵыз зегьы. Ҽазныкгьы шәара бзиала шәаабеит. Ҳаҭыр зқәу аҵаҩцәа, иахьа Аԥсны ахы аҵыхәа аҟынтәи ашкол хәыҷқәа олимпиада иалахәу зегьы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа. Ашколқәа рҵаҩцәа уада цыԥхьаӡа еихшаны идыртәеит ирҭиуа амаҭәарқәа рыла. Ареспубликатә маҭәартә олимпиада еиҿкаауп Аԥсны аҳәынҭқарратә университети аҵара министрреи рыбзоурала. Акомиссиа алахәцәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩы Ахра Анқәаб зҵарадырра ҳараку аҿар реиҵааӡара ахықәкы хадақәа ишреиуоу иҳәеит. Ачымазара ҿкы иахҟьаны, иеиԥҟьаны иҟан уи, аха ҳазшаз иҟнытәи сынтәа еиҭахацыркуп. Ахықәкы ишеицаадыруа еиԥш, раԥхьа излалаго дара амаҭәартә олимпиадақәа рымҩаԥгара ахатәы бызшәеи алитературеи акы, ҩба аҭоурых, анаҩс егьырҭ амаҭәарқәагьы. Дарбанызаалакгьы ҳаԥсадгьыл аҿы ииз, милаҭла иаԥсуоу, идоуҳа иауасхыроу, идоуҳатә гәаӷь ҳәа ҳҳәап абас, хымԥада, ибызшәоу, илитература, иҭоурых роуп. Убри аракәа аунашьҭырц азыҳәаны, хымԥада, иидыруазароуп убри адоуҳа аҿиарц. Ус акәымкәаны, аракәа ахылҵны иканӡо ианалагалакгьы, уи згәаӷьа изҳауаз аԥсадгьыл рзыҳәаны, зыжәлар рзыҳәаны аӷьараҳәа иҟало, мамзаргьы игылаша ԥшӡала дызҳапгьы дыҭбаахап, аха ҳлитература усхыршьҭаҵаҩ Дырмит Гәлиа ишиҳәаз еиԥш, адунеи аҿы ацызго ыҟамзар ҟалап, уҿы иҭоу, мамзаргьы угәы иҭоу зегьы нагӡаӡаны, уҿы иузырҳәо, убызшәала уаныҟоу, еиҳау беиара ыҟамзар ҟалап адунеи аҟны. Убри аҩыза ахәыцреи зҭоурых, насгьы зҭоурых зхашҭыз ԥеиԥш имаӡам рҳәоит. Абарҭ аҩбагьы ахшыҩҵакқәа ҳанрызхәыцлакгьы, хымԥада изызҳауа абиԥара аԥхьаҟа аԥшра агәыӷра рнаҭоит. Аԥсны ашколқәа рҟынтә иреиӷьу адыррақәа аазырԥшыз аҵаҩцәа аицлабра аҵыхәтәантәи ахәҭа иазыԥшуп. Сара сааит Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҟынтәи. Ҳааит олимпиада ҳҩырц азыҳәан, ҳақәгәыӷуеит ақәҿиарақәа ҳауит ҳәа. Гәалаҟазара бзиоуп, ҳара ҳаицуп ԥшьҩык ҳакласс аҟынтәи. Ҳара ҳҽазыҟаҳҵон, акласс аҿы ҳаидтәалон. Иацы ҳааин, ауаҭах аҿы ҳаидтәалангьы ҳаҩуан, ҳҽазыҟаҳҵон. Ҳара иҳаҩуеит аԥсуа бызшәа атеориа, аԥсуа литература атеориа, ароманқәа, аповестқәа, авторцәа рыхьӡқәа, абарҭ зегьы. Ажәбатәи акласс аҿы стәоуп, афизика амаҭәар салахәуп. Ҳашкол аҿы имҩаԥысуеит олимпиада. Хымԥада иҟаҳҵон аҽаршьцыларақәа. Уи урҭ цәгьамызт, сгәы иаанагоит сахысуеит ҳәа. Ҳара ҳашкол аҟынтә, излаздыруа еиԥш, ԥшьҩык-хәҩык ҳаҟоуп. Ажәбатәи акласс аҟынтә сара соуп иҟоу, егьырҭ 11-тәи, 10-тәи акласс рҟынтә. Бзыԥҭатәи абжьаратәи ашкол номер 1. Ҳара ҳалахәуп амаҭәар Аԥсны аҭоурых, ҳаицуп ԥшьҩык. Ҳарҵаҩы Ханагәа Инга Иури-иԥҳа. Ҳара ҳҽазыҟаҳҵон даараӡа ибзианы, ҳарҵаҩы дҳацхраауан, есымша аҩныҟатәи адҵақәа ҳалҭон, насгьы аҭелла дҳацәажәон, иҟаҵатәу зегьы ҳалҳәон. Аԥсуаа рзыҳәан ари даараӡа акыр зҵазкуа маҭәаруп, зегьы ибзиаӡаны ирдыруазароуп рҭоурых, нас аԥсуара иаҵанакуа зегьы ирдыруазароуп. Олимпиада алҵшәақәа еилкаахоит мышқәак рышьҭахь, иреиӷьхаз ашкол аҵаҩцәа ԥышәарада аҭоурых, афилологиа уҳәа изиааиз ахырхарҭақәа рыла ауниверситет иахыԥхьаӡалахоит. Аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа анызкыло акака ԥышәара рҭир акәхоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Гәхаа, Абаза ТВ.